Ke a le tamisha magagesho le sa tamishwa ke nna sebutse a mphela phatlane ya mohlwara magatlo le mošopeadi a monare. Ke kgale re sa eletšane nna le lena ke ka gore ke be ke sa swere ke tše dingwe di agametse le kgono ke rata go le eletša ka mehuta ya bagwera. Go bose bjang go ba le mogwera mo lefaseng, motho yo o tla rego ge o thabile a thaba le wena, ge o wele ka mahlong a go phumula megogo, yeo ke yena mogwera wa mannete ka gore o go tšwela mogola. Ka go le lengwe go na le bagwera bao e sego ba selo, bao ba ka se tsoge ba go tšwetše mogola le ga teng, bao ba rego ge o thabile ba kwa bohloko, ge o kwele bohloko ba itira tšeo ka rego le bona ba kwele bohloko le wena, gomme ge o furalala ba kwakwalala ka disego. Bao ke bagwera ba go ikaketša. Bagwera ba mohuta o ge o ka re o ba solola ka taba tša lapa la gago, pele letšatši le phirima lefase ka moka le tlabe le šetše le tseba gore ka wena e foka e ya kae. Re ba bitša bo aliphirimi ka gore pele letšatši le phirima ditaba tša gago di tlabe di šetše di šitlane le lefase ka moka di tsejwa le ke ge e ka ba di gotlane. Magagesho, mogwera wa mohuta wo ga se wa nnete, ka gore ge o mmotša gore molekane wa gago wa go tshwenya goba o lala a goroga, pele o fetša polelo o tla be a šetše a go boditše ka mokgwa o yena a tsebago go lokiša monna a tsebago go mmea tseleng, a lebala gore ke tse a se o nyalwe ke monna wa gagwe le gore banna ga ba swane. Bagešo, maele a ka ke gore bulang mahlo, ntšhang mahlo dinameng le thake bagwera ba mannete.